Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Tei ʻō nei tātou i te tahua nō Aorai Tinihau, i roto ia i te faʻanahoraʻa nō te mau huma, ʻāmui-hōʻē-hia rātou i te vāhi nei, nō tā rātou hoʻi ia mau tāpura ʻohipa. Te mea tei mua atoʻa tō ʻoutou tāvini i te tahi atoʻa tiʻa faʻatere atoʻa nō te tahi tāʻatiraʻa, tā tātou ia e ui ra ana i tōna iʻoa. ʻIa ora na. E, ʻia ora na. Diego, e peretiteni nō te tāʻatiraʻa Voir Ensemble Matahutu. Tāʻatiraʻa teie nā te mau mataruʻi nō te fenua nei. E haʻamauhia te matahiti 1998. E ʻāmui mai mātou i roto i teie faʻanahoraʻa, te parau hoʻi ra ia nō teie hepetoma te mau parau huma. E aha te tahi mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou i hōpoi mai i ʻō nei i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa? Te mau mea tā mātou i ʻāfaʻi mai i ʻō nei nō te faʻaʻiteʻiteraʻa i mua i tō tātou nūnaʻa, ʻoia hoʻi ia te mau ʻohipa tā te mau parau mataruʻi, parau tāua e Matahutu, e nehenehe e rave i roto i teie nei tāʻatiraʻa, te parau ānei nō te haʻapiʻiraʻa, te braille, nō te mea terā te tahi pāpaʻi nā mātou te mau parau mataruʻi i teie mahana. Teie ia pāpaʻi braille, tītauhia i haʻapiʻi, nō reira tē vai ra te mau mātini ʻō aʻe i niʻa i terā mau parau ʻauraʻa maʻa, e faʻaʻiteʻite ra i mua i tō tāua nūnaʻa. Tē vai ra atoʻa te mau parau puta nō te faʻaʻiteraʻa te mau ʻohipa e ravehia e te mau parau mataruʻi. E tē vai ra atoʻa te tahi mau tāpura ʻohipa mai te canne, ia nō te arataʻiraʻa hōʻē huma, nō te mea ʻaita anaʻe e canne, ʻaita ʻōna e nehenehe e haere faʻahou, tītauhia e hōʻē taʻata nō te arataʻiraʻa iāna. Nō reira, mea rahi te mau, e tae noa atu te tahi mau parau tāua e macramé, ʻāfaʻihia mai i ʻō aʻe nō te faʻaʻiteʻiteraʻa te mau parau macramé tā te mau e ravehia i roto i te pae ʻau o te rimaʻī. Nā teie mau parau huma atoʻa i roto i teie tāʻatiraʻa. Nehenehe parau e noa atu ā paʻi ia i te mata i te faʻahou ra, nehenehe rā rātou e hāmani mai i te tahi mau tauihaʻa. Parau mau roa te reira, nō reira, ʻeiaha te mea ʻaita e ʻite faʻahou ra, ʻua oti ia parau, parau pinepine nāʻu i terā, ʻia ʻore nā ʻoe e ʻite faʻahou, tītauhia ʻoe e faʻaʻohipa te tahi atu ā mau mea e vai ra i roto i tō ʻoe rima, e parau ānei nō te tariʻa, faʻaʻohipa i te tariʻa, e faʻaroʻo te mau mea e tupu ra nā te hiti. E faʻaʻohipa atoʻa te feruriraʻa, nō te tauʻaparauraʻa i te tahi e te tahi. Tē vai atoʻa ra te tahi mataruʻi, mātauhia e au i mai iā Rodrigue, ʻua ʻite atoʻa ʻoia, ʻite atoʻa i te parau nō te haʻutiraʻa i te piana. E, nehenehe parau e te reira atoʻa te tahi pūai o teie mau parau mataruʻi ia, parau ia nō te haʻutiraʻa te mea nā musique, e mea rahi, tē vai ra ʻo Rodrigue, tē vai ra ʻo Herenoa, tē vai ra ʻo Raimana, tē vai ra atoʻa te tahi mau parau Matahutu i roto i teie tāʻatiraʻa, terā tā rātou ʻaravihi, parau ia nō te faʻataʻiraʻa atu ʻohipa. Māuruuru maitaʻi o te mau manaʻo. Māuruuru. ʻIa ora na tō ʻoe iʻoa. ʻAe, ʻia ora na, ʻo vau e Taruʻoura Edwin. ʻO vau te peretiteni o te tāʻatiraʻa Havaiki nō Raʻiātea mai. Nā Raʻiātea roa mātou mai mātou i te haereraʻa mai. Taime mātāmua roa mātou i ō mai i roto i te faʻanahoraʻa. E hia matahiti teie nei te tāʻatiraʻa tā ʻoe? Tāʻatiraʻa ʻāpī roa. Nō Tītema te mauraʻa, ʻa tahi roa rā mātou e ō mai i roto i te faʻanahoraʻa mai teie, nō te mea, tē ʻimi ra mātou i te rāveʻa haʻamau, e ʻimi hōʻē vāhi nō mātou, tae roa mai teie nei, ʻaita hōʻē vāhi nō mātou pāpū atu ra. E aha te tahi faʻanahoraʻa tā ʻoutou i hōpoi mai i ʻō nei? ʻUa ani mai ia mātou, e aha te mea tā mātou e nehenehe e haʻavāhi mai nō te hoʻo ā. I roto i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, tē hāmani ra vau i te hōʻē ʻiato nō tō ʻāhōʻē. E ani mai nei vau i te peretiteni ʻaore te kāmehameha, nehenehe ānei e haʻavāhi mai, nā mai, Edwin, haʻavāhi mai. Terā ia ʻua tae mai mātou i ʻō nei i roto i te faʻanahoraʻa, e te mea tā mātou i rave. Mai te mea e hāmani ʻoe i te hōʻē, te auraʻa, e haʻavāhi atoʻa ra ʻoe i te veʻa. Pāpū maitaʻi. Haʻamata rā mai te hōʻē rāveʻa, terā ia i ora i roto i te ʻohipa hōʻē rāveʻa, te Havaiki nui mātāmua, e 92 ānei, ʻaore e 93, e reira te haʻamata rā mai, muri mai pēpē mai nei vau. Terā matahiti e 97, ʻua motu roa te ʻāvae, teie mahana i riro mai e huma, roto rā i te faʻanahoraʻa, ʻaita ʻua manaʻo noa e nehenehe e hoʻi ā mai. Teie te tahi uiraʻa iā ʻoe, tē vai ra te tahi mau tauturu tā te hau fenua iā ʻoutou nō tō ʻoutou haereraʻa mai i ʻō nei? E tū e parau tauturu e mātou nā te hau fenua, ʻua tauturuhia rā mātou nā teie huma i ʻō nei Tahiti nei, nā roto ia Henriette, nō te aniraʻa mai ia mātou, e nāna i rave te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō mātou, e ono mātou taʻata i haere mai, te tīteti avion, te nohoraʻa i Tūmamero i Arue, nāna i faʻanaho i te reira faʻanahoraʻa. Ānā ʻaita mātou e tae mai, nō te mea ʻua taʻa hoʻi ia ʻoe te parau o te faufaʻa. E ora mai nei, nahonaho maitaʻi tō ʻoutou faʻaearaʻa i ʻō nei Tahiti nei? Mea nahonaho maitaʻi, nehenehe e parau. Haʻamāuruuru maitaʻi mātou i te peretiteni, ia Henriette Kamia. Tā mātou ia i haʻamāuruuru i ʻanapō ra, nō te mea ʻua ani ʻōna ia mātou, putuputu mātou i ʻanapō ra, nō te tāuʻa parau ra, nāhea mātou i muri mai i te faʻanahoraʻa, nō te mea mea ʻāpī roa tāʻatiraʻa. Teie nei, te manaʻo ra ʻoe, i te mau taime i mua nei, mai te peu parau faʻahou ia mai ʻoutou e hoʻi faʻahou mai i roto i ʻō nei? Parau pāpū te reira. Mai teie ʻōmuaraʻa, ʻia hoʻi na mātou, i reira mātou faʻanaho ai te mau ʻimiʻimiraʻa, ʻia nehenehe te faufaʻa i ō mai i roto i te ʻāfata, nō te mau nō te reira mai teie. Parau mau, i te marae pauroa, mea, e rave rā hōʻē tuhaʻa. E aha ia te parau nō tā ʻoutou hohoraʻa mai te ʻiritiraʻahia mai te faʻanahoraʻa tae mai te mahana? Mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa te hohoraʻa, ʻua riro te parau hoe, tā mātou ia, tē tīaʻi noa ra mātou, e aha tō mātou, paʻuma mātou i niʻa i te hoe rāveʻa ʻāraʻuaʻe, tā mātou ia e tīaʻi noa ra. E aha te parau nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra i tāua? ʻAita, e ani roa i te huiraʻatira, te mahana tei ʻō nei Tahiti nei, tāpapa mai, haere mai tauturu, haere mai tauturu te mau faʻanahoraʻa nā Nūfea Huma, nō te mea, teie nei te mahana, ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa e faʻahou te taʻata maitaʻi, te taʻata parau paʻi, mea complet te tino, e te feiā huma, e ʻimihia ra i te rāveʻa, hōʻē noa rāveʻa, ʻia tae mai tātou, nā tauturu ra i te mau faʻanahoraʻa. Terā. Māuruuru maitaʻi. ʻAe, māuruuru. Terā ia hoʻi rā mātou mau faʻanahoraʻa atoʻa e tupu nei i Aorai Tinihau nei, e teie mau tāʻatiraʻa e haʻapaʻo nei i te mau huma mero. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.